Belai hambai jotono no, chwng tabuk Khumulwngo sokpaijak yapharmung kotoro, yapharmung kotoro thangnani bagwi. Norok mangpili nugwi mankha chwng tabuk office rokno thangnai. Khumulwngo sokpaijak tabuk norokno phunugwi tongnai. Chwng salaiwi, uansuklaiwi Kaitorno chwng hambai rwi, o jagani kutullai, pailai thangkhai chwng belai khe chanai. Kaitor bini kokthairokni bisingtwi khe chwng jotoni thani kwtal khe hamari kuplung khlai thung. Amen. Mani bagwi tei koyo chini twi rok payawi rok bo nwngjaknai kwbangma tongo. Abo hai khe chini can tongo, drum rok tongo. Norok jani ja hamjakmani pai chai mannai. Tabuk norok mai khul, rangchak risa, thaikwthwng, mwkhwtwng. Hwnkhe norok nugwi mankha na, pura manwi kuplung, borok kuplung, Sintex rok, rola rok, hwnkhe chwng teibo yang nainai. Oi, norok oro bachale tamo swk lok lok bahai ma tongkha. Bahai ma tong oro nuk phaiwi. Hwnkhe bwkharok bahai ma tongkha. Tongthokma ba bwkha ba kaham wngkha bwle. Hambai belai. Hwnkhe chwng yang nai thangnai. Bebakno tok phalaimani, pun phalaimani jaga rogo. Chwng nailaiyano. Omono prothom chengjak, omo samungo chwng manba, omo naiwi chwng jotono sakha. Hwnkhe omo bisingo joto samungo Bo yapharmung kotoro scooty bike rok tei washing machine machine hwnkhe fridge rok borok mohai khat rok. Obo rok mankha se nukha. Hwnkhe yapharmung kotorni bagwi pun rok bebakno phunlaijak. Obo hai. Musuk rok yapharma chwng nailai mannai. Yang cash counter. Okay. Musuk yapharma nailai phari dara. Hwnkhe chwng nukha musuk rok phai sok pai laikha chini oro Kaitorni hamari yapharmung kotoro mankha. Eko. Hwnkhe belai belai khe borok bangjak. Ayang scooty rok naikhe dam rok kuchuk. Hambai. Iko tok, takhum, tokla. Kwlaijak rok mankha mela hai. Sarigo khai borok bangnai tamo khai. Biyang dol tak thabai kha. Iko, obo bo yapharmani. Kailemung panda rok hwnkhe naithoka khorgos.